Ration card phai a, rega kam, kam maya. Je paimo bai. Moha. Sorkar kwtal phaimo. Phaimo maya. Sachi. Nu rang pho maya. Ration card ta phaimo. Ne sorkar ta phaimo sam pho, sa pho kam maya. Sa maya chini. Bwsa kai bwswk rok sungba? Ki bwswk ka? Nang su. Ama to chini muha kam maya. Bwsa pho khorok bwrwi sa. Yok gungo chao, rega kam pho, kam pho maya. Ang sanma de he. CPM ni sorkar tong le ke kam phok ma phok ke lebe lebe no ke tre ke bo rega phong handi tre mai klui khuk klui mak mak kung pa no sompurno mayo. Tak hak manai bo IPFT de Congress de bo ko NPT borok sorkar slai thamani rega pho tahani mainai. Borsan se tabuk ni 2 bosor 3 bosor ka tongha matro mai khe ko apho rang mai phiya ko ano bo bini tai lungmo bai ma bai dak bo kwrwi tina maya ar se aphi bo lungmo dak twi amo rang bo kwrwi ri bo kwrwi bini yago bo wngmaya wngthai bo kwrwi. Mai bo kwrwi, mui bo kwrwi, rang bo kwrwi, ri bo kwrwi. Bere khe se chwng drop lai sinai khe. Ar khe ya, rang pho rang, ri khe ri, sapta proti payment, 2000, 3000, 2000, 3000 ta de. Borsa ni waya pho maya, payment pho. Thanai. Ma hinkhe, CPM sorkar tongphuru waiting list rimani, ta khe bo IMPT ta bo waiting list pho rimani tai pai aha, abo maya. Kam du tamo hamaya, nuk hu, nuk thai sai phnang kha IMPT ni sakni, nuk thai khung thamma sa ha. BJP sorkar phaimani ta kam pho maya, ma pho maya, kam pho maya, du pho maya, mo ha maya. Aro na khe tok khe. Le kam pho level level rega pho, aro mai klui pho mai phio, tre tre pujan pho mai phio, tre pho mai phio, tre pho mai phio, tok de. Mo pho maya. Borsa ni wai ha rok, wai ni rok bade maya. Masa pho.